monde! Bienvenue dans le Mountain Mart. Ben oui, on s'en va rider aujourd'hui. Super journée comme température. Il annonçait de la pluie vers 2 heures. Hier, je me suis levé le matin, j'ai regardé la météo. Mais non, il annonce plus de pluie pas en tout. C'est nuageux, il n'y a pas de soleil, donc c'est parfait. Il ne fait pas chaud, il ne fait pas froid. C'est merveilleux, là. Faut en profiter, là, ça achève au bout, là. On est rendu à mi-septembre, je pense que ça ferme le 22 octobre, si je ne me trompe pas, dans ce coin-là. Donc, faut en profiter, hein. Là, les feuilles vont commencer à tomber aussi, donc ça va commencer à devenir glissant dans les sentiers avec la petite pluie. Aujourd'hui, c'est parfait, c'est merveilleux, je dirais que c'est les meilleures conditions de l'année, là, on peut avoir, là, comme ça, là. Donc, on se revoit dans les pistes, les amis. Youhou! Ah, le versant du lac, hein? C'est le versant du village. Que l'essai, je pouvais monter autant, ça serait donc agréable. C'est ça qui s'est fait mal là. Un gars qui était assis à terre. Je sais pas s'il s'est fait mal. Des bons jambes dans cette piste-là. Celle-là en saut, j'ai pas fait souvent. Bon, on est arrêté. En tout cas, ceux qui ont le vertige, là, quand ça arrête, là, puis ça se met à brasser, là, je vous jure, ça donne un peu la sensation d'un ascenseur, là. Juste vous donner l'idée, ceux qui n'ont jamais embarqué là-dedans, là. Pas super agréable, là. J'ai un petit peu ça, le vertige, là. C'est un petit peu grâce à ça que j'ai combattu le vertige, mais j'ai tout le temps, comme là, ça brasse, là. Ouh! C'est tout un manège, hein? C'est bizarre, il y a des hauts de costumes de bain, des brassières comme accrochées partout dans les arbres ici. Je me pose une sérieuse question à toutes les fois. Ils se ramassent les seins à l'air en haut, eux autres? Bonne question, hein? Ils en traînent un dans leur sacoche juste pour l'accrocher, ça? C'est plein. Quoi cette affaire-là? J'ai déjà vu des souliers d'accrocher, des brassières, des costumes de bain. Faut bien qu'ils arrivent en haut avec quelque chose. À droite, ça a l'air qu'il se fait bien. OK, on va aller prendre la piste numéro 20, 2 losanges noirs. OK, comme ça les losanges noirs. OK, c'est parti.
Désolé. Tout est correct. Ça coupe très sec. Les grosses roches. Ça glisse. Ça qui arrive. Ah. L'important, c'est de ne pas se faire mal. Hein? On continue dans le vin. On tombe dans le vin rouge. Quand même assez hard. 2 triangles, 2 losanges noirs. Ouais. Tu vas pas dans cette piste-là quand tu commences à faire ça. Fait que évitez le vin. J'aurais besoin d'un petit peu plus d'air dans les pneus. Et on arrive au bike park. Oh yeah! Des beaux jumps ici. J'aime bien ça. Après ça, je vais aller mettre un petit peu d'air dans mes pneus, là. Pour maganer mes rimes. Ok, on va prendre à gauche. À 25. Je montrais une flèche 25 par ici, là. Ça, c'est 29. En tout cas, on verra bien. Oh. Ah, ici, on a la 25 noire. Losange noire. Oh, regardez ça. Des petites jambes, ça. On ne tente juste pas de remonter. On le fera un autre shot. Oh, on va voir là. Je peux pas croire que j'ai manqué ça.
29 ou 20. La 20 losange noir. Bon, on a commencé avec la 20 losange noir. On va continuer avec celle-là aussi. OK. Ça va être un peu plus rough, mais on aime ça de temps en temps. Oh. Danger. Vin rouge. Vin noir. Et ça tire à sa fin. Bon, OK. On va aller prendre une autre losange noire. On va aller prendre la piste numéro 24. La 24. C'est parti. Très à pic, très rocheux. Ouf. OK, on est dans la piste numéro 24 encore, Immoyatio. On s'en va à l'auto. Et avant que ça devienne trop glissant. Ah, il mouille fort, là.
On est dans le bois, on s'en rend pas compte, là, mais qu'on sorte, là. Je pensais qu'on s'en sortirait, pas de pluie, mais on va avoir eu le temps de faire pas mal de descente. Très applique, très glissant aussi, c'est comme du sable. Hein? Oh. Une petite trajectoire ici. Il y a de l'air à mouiller en tabarouette. Là, on va tomber dans la piste numéro 7. Ah, la 24, là, un peu trop rough. On est dans 7. Ça va rouler un peu plus. On va aller prendre la 14. Je l'avais dit tantôt. 17. C'est pas 14, c'est 17. Les bras fatigués. Ah, j'étais fatigué avant de commencer ma journée. Ah, c'est glissant là, avec la pluie, les roches là, ça devient dangereux. Il est beau avoir des tailleurs nus. Ça glisse, les racines là. Ah. Ouais, il mouille, ça tombe. La journée va être finie pour aujourd'hui. Oh boy! Ouais, ça tombe. On vient de tomber dans la piste numéro 5. À la grosse pluie. Ouf. Oh, les racines extrêmement glissants. J'espère qu'il n'y a pas trop d'eau dans ma lentille. Ah là, c'est dangereux.
pont de bois. Oh! Il m'a mouillé d'une shot. Une chance qu'on n'était pas pris dans le télésiège. Oh, c'est glissant. Ah. Désolé de toujours vous essuyer. Ça sera pas long, ça va être juste la boîte. Ah. Ouais, c'est pas juste un peu, hein? Ouais. Oh. Ah. C'est dégueulasse. Je vois presque plus rien dans mes goggles. Oh, la journée est finie, les amis. À cause de la pluie. Alors, c'est juste des petites gouttes, c'est pas pire, mais là, c'est pas juste des petites gouttes, là. Ah. Ça s'accumule vite. Oh. Ah, ça glisse. Le bike, il va se faire laver en s'en allant. Ah. Oh. Il n'y a pas grand monde qui monte. Oh. Oui, plus rien. Oh. Fini pour aujourd'hui. Bon, ben, petite journée qui s'arrête, on n'a pas le choix, là. Il mouille à Sio, là, je m'en venais, là, ça s'en venait boiteux, là, tout partout, là. Donc, j'espère que vous avez apprécié ma petite vidéo. J'aurais peut-être pu vous en donner un petit peu plus, mais la journée se finit sous la pluie. Donc, on se revoit pour un autre ride, les amis. On est pas allé dans le trafic depuis tantôt. Un petit auto dans le champ. Pas chanceux, mauvaise journée pour toi.